Student Union, hepie paî, keduibe paî, kengambe paî, ze chuna chak keu gaibe ne, Hepakung Student Unionme hangge, kechibe, keyibe kantuabe, ngau le ra hangge, Hera anui wangpeu Tingwang ne peize, kahingnambe chang gai lau. Program ne tai bu gum ze pa ne, ta de, nsok ze pa ne su, aige anui kakung gu program ge wang ai tai be ze ne su keu de lei. Anui ne ma du pa ne, kelai de. Tei lu ze, tei lu ze, hi pei bei de ze na, tingmui gu gathering hi gene, rang du de ramme i a gu ka lungsui kaningbe tak de lei ni. Zai ne i, kecheîne mâ damai mak suage, alam ne pi tew ze, aige kecheîne a gu kela leu su ze, Hepakung Student Union gu President ne wang ze receive tew lei ne, heube rang a lei ni. Inter Zeme tournament tak kai lu ze 1980 suage anui ntha su di de lei. Masi Inter Zeme tournament ge ze, raitube ga, Peiseram kena Loben Khangnam seu ’ntha dun lei. Hangai dege Baladun, Baladun ga Duizung Kaukumme seu hangai dege. Kai ze pei da, pei kam mai lu ze. Last Hindi tew mai la. Mate sa Hindi tew chim da sui. Ki ta ge ki ngai lu. Lei lei tew ku lei. A gu himon ne. Leusi chiba mi gu himon de du kedung zu chi lu gu le. Ang sing yang. Anui matric a kie mai ge bamme ke kie me. Anai ai bi kau school ibe de chu da sui Don Bosco lei, convent lei, ma lei, ma lei. Da ne government school ta de ga. Chakri, chakri, che hai. Ni pa ge lei, ai du de chi chi ne. Kaning ching piang cha kai da. Kane chia pu gu ning ching mak ko, ranchi le ga. Pau ziegene namai anui, mi ranchi ne zai le. Six, five, four, three, two, one. Let's go! Maro! Ijarpet Namrengram! Volleyball champion, champion! Jai! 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 Ui, better sport meet. Kakum, Kakum.